di Alexander. Saya nak tanya kenapa di Alexander bila secara tak langsung saya sedar yang sejak daripada saya masuk mereka ni tak lekang untuk memberi jawapan yang kita ejen baru masa tu. So we are giving a stupid question sometimes yang berulang-ulang kali daripada bila ejen baru masuk. So tapi diorang tak pernah rasa letih ataupun lesu. Daripada senior-senior ke UM ke leaders tak pernah rasa lesu untuk bagi input kat kita. So bila saya masuk tu, introducer saya is not a full time, so dia part time. So dia buat benda ni bukan sebab dia nak go further sangat. So dia basically dia tak ada lah full time dekat in the office. So bila saya masuk je office ni, saya tak kenal siapa-siapa. So, tapi kenapa bila saya masuk ni, orang semua dalam ejen-ejen yang sini-sini ni treat saya macam as a family. Dia bukan macam kawan dah, macam adik-beradik. Diorang share kita, mungkin di agensi lain berbeza culture sini. Tapi bila saya masuk, saya tengok Alexander ni macam wow. Alexander ni gila lah, duduk dengan bos pun boleh sembang. Bos pun orang kata apa, boleh gelak-gelak dengan kita kan. Mana ada dapat bos macam ni? Saya dah kerja 5 tahun, tak pernah dapat bos macam ni lagi. Yang boleh duduk gelak-gelak, bak kata kasar, bos pun masuk air. Kan? So, this is why apa yang saya suka berkenaan Alexander. Kita work as a team. Dalam masa yang sama, apa yang saya faham berkenaan Alexander ni, mereka tak pernah mengasingkan diri mereka dengan kita. Tak ada boundary macam aku bos, engkau staff baru, kau kena dengar cakap aku. Tak ada. Diorang akan ajar, diorang akan bagi kita input, diorang akan bagi kita information apa yang kita perlukan untuk bercareer sebagai insurance ni. So this why kenapa you guys kena pilih Alexander sebenarnya. Sangat-sangatlah kita membantu each other as a family. Okay? So, bercerita berkenaan saya punya AIA Elite Life Planner career dekat AIA. So, ini adalah saya punya kalau tengok sini, saya tahun 2020 saya join AIA pada 20 Mei as a Elite Life Planner under Angel Lala. So, pada tahun 2020 juga saya qualify untuk AIA Rising Star Krabi pada Ogos 2020 selepas 3 bulan saya join. Dan pada 2021, pada 2021, pada bulan Februari, saya adalah champion elite di JB2 pada bulan Februari. Kategori elite Pada Mac tahun ni 2021 juga, saya second runner up untuk elite JB2 lagi, branch JB2. So untuk quarter 1, saya elite champion kategori elite, champion untuk JB2 untuk quarter 1 2021. Saya rasa achievement saya paling besar sekali kalau kata on second runner up untuk nationwide elite kategori elite quarter 1 tahun 2021. Dan saya qualified untuk fly with Alexander ke Langkawi pada bulan Mac 2021 itu. Dan saya juga seorang qualified untuk AIA Star Convention Dubai pada bulan Julai 2021. Dan yang terbaru, saya dah nak nangis semalam sebab tak dapat email. Jadi lepas dapat email, alhamdulillah saya been promoted as assistant unit manager dan juga been promoted as elite team. Mantap Ali, mantap. Terbaik. So benda ni semua saya lakukan hanya dalam masa setahun 3 bulan. Okay, saya kalau tak percaya, saya baru masuk setahun 3 bulan, saya boleh tunjukkan email yang pertama saya dapat agent code. Dalam masa setahun 3 bulan saja anda boleh mengubah hidup anda. Sangat beza. Okay? Tetapi dekat sini saya nak share sedikit lah. Kalau tengok qualification saya, bukan qualification lah, maksudnya achievement saya untuk 2020 berbeza dengan 2021 ni. Apa yang membuatkan beza sangat? Dan kenapa saya banyak beza sangat kat sini? Okay? So di sinilah bermula saya punya game changer saya. Pada tahun lepas, saya seorang ejen elite yang biasa masa tu. Seperti saya katakan tadi, saya seorang yang just nak buat cukup-cukup makan, dapat gaji. At the same time, kita je nak cari kerja lain buat sementara waktu. Sebab wife pun tak letak 100% harapan. Kan? Kita just nak buat sekadar yang kita boleh dapat. Sebab kita dah biasa macam tu. Kita dah cukup-cukup apa kita ada, gaji 3,000, kita tak pernah kerja lebih. So, tapi setiap bulan masa tahun 2020 ni, saya memang konsisten buat paling-paling pun 10,000 lah sebulan. Itulah paling banyak saya buat last year pun around 19,000 sale per month. So, but at one point, bila masuk je, bila kerja insurans ni, every quarter kita ada event.
kita ada quarterly punya event. So kita nampak sini-sini ejen kita yang keluar poster, naik stage. So dapat achievement by achievement, ada achievement. So saya tertanya diri saya, kenapa itu bukan aku? Kenapa aku tak sampai kat situ? Kenapa aku nak kena cari kerja lain? So bermula pada 2020, habis je tahun lepas, saya berakhir dengan 84,000 TBC. So daripada situ saya decide untuk tukar diri saya, which is bermula pada 2021 ni, untuk game, untuk tukar cara game permainan untuk diri saya sendiri. So apa yang saya buat tu, saya nak dapat lebih. Dan alhamdulillah, seperti mana yang tengok achievement saya tadi tu, itulah achievement saya untuk 2021 lah. So setelah saya tukar game changer dia semua. Macam mana saya tukar? First sekali saya tukar saya punya attitude bekerja. So apa attitude kita tukar? Memang kerja insurans ni kita kerja as a flexible time apa semua. Kita tak perlu datang office punch card apa semua. Tapi saya akan tetap pegang salah satu saya punya AUM yang selalu cakap kat saya daripada tahun lepas dan saya guna benda tu tahun ni, which is AUM Iskandar Said. Dia selalu remind saya, dulu masa kita kerja office, kita bangun pagi pukul 7, kita masuk office pukul 8. Kenapa bila kita jadi ejen, kita masuk office pukul 10, 11, 12 tengah hari baru nak masuk? Kenapa? So kita tipu diri kita sendiri. Kita nak berjaya macam orang tu, tapi kita tak nak ubah diri kita. Kita nak stay apa yang kita selesa. So how do we expect kita nak dapat the result? So daripada situ memang tak ada result lah jawapan dia. So disebabkan kita panggil ejen Wak lah, Wak ni cakap macam tu saya pegang benda tu. So saya tukar diri saya inilah game changer saya tukar attitude saya beli whiteboard, saya monitor saya punya sales saya semua. Saya bangun pukul 6 pagi. Saya bukan seorang yang bangun pagi saya selalu bangun lewat. Tapi sebab nak disiplinkan diri untuk nak dapatkan result, saya bangun pagi pukul 6, saya akan keluar pagi pukul 7, saya akan sampai office pukul 8. Hari-hari. Walaupun ada ejen lain, tak ada ejen lain, saya akan duduk office, saya akan buat kerja. Disebabkan benda ni lah, saya banyak perubahan. Game diri saya banyak berubah. So banyak improvement lah dekat diri saya. So ini adalah salah satu saya belajar disiplinkan diri. Okay. So inilah permulaan macam mana saya ubah untuk diri saya untuk jadi achieve apa yang saya nak pada tahun ni. Dan alhamdulillah, apa saya nak tahun ni, apa yang saya target tahun ni memang semuanya tercapai. Alhamdulillah. Memang semua on track. Dan insyaAllah next year is ada target lah. Okay. So, ini adalah achievement saya dekat AIA. So, ini adalah by agency. Okay. So, you bayangkan dekat agency ni, you dah lah dapat allowance elite. Lepas tu, you dapat lagi commission. Ini you dapat lagi cash reward daripada agency you. And untuk pengetahuan you guys, not every agency bagi cash reward. Ini Langkawi Island pergi kontes quarter 1 pun daripada agency, bukan daripada AIA. So, this is why kenapa you guys kena pilih di Alexander. So, sebab kita nak kita punya ejen-ejen improve. Sebab tu kita bagi reward. Kena ada reward untuk orang. Okay? Ini adalah achievement saya seperti saya share tadi. Champion Februari, second runner up, nationwide. So, Q1 champion untuk Elite Light, planner, and then runner up. Achievement saya lah yang tadi lah. So, just through. Okay, so untuk ejen-ejen yang baru dan juga ejen yang bakal menjadi ejen, saya share sikit lah. Untuk anda, untuk menjadi untuk new ejen ni, kita ada satu ataupun kontes yang diberikan untuk dalam masa 3 ke 4 bulan. Kalau you achieve target, you dapat pergi Rising Star Convention. Yang macam saya tahun lepas Krabi, tahun ni adalah Cambodia, tahun depan yang akan lain. So every year dia akan bertukar-tukar. Tapi Rising Star ni adalah satu benchmark which is most of the senior bagi tahu saya, kalau you kena achieve benda ni untuk merasa apa yang ada kat AI. Sebab saya pun selama saya bekerja 5 tahun dekat company lain, saya tak pernah dapat benda ni. Buatlah usaha macam mana pun, memang saya tak pernah dapat. So anda ada 4 bulan bila masuk untuk kejar Rising Star. Ini hanya sekali saja seumur hidup kalau bila anda jadi ejen. So kalau anda tak buat, you memang tak dapat. So at least merasa sekali pun jadilah. Okay, so the second one, saya qualified untuk AIA Rising Star. So ini every year memang ada lah. Every year memang ada, so you kena kejar. Depends on the year, berapa TPC, berapa total sale you nak kena kejar. Dan yang terbaru achievement saya, pada hujung bulan September,
saya berjaya mengeluarkan kereta jentera pertama saya, which is kereta idaman saya, NW3201i, yang juga Mantap. oleh kawan-kawan saya lain untuk ambil kereta ni. So Alhamdulillah dalam setahun 3 bulan saya berjaya keluar kereta baru, saya berjaya menaik AUM, saya berjaya membuat saya punya pendapatan daripada 3,000 ke 5 angka sebulan. Okey? Waduh. Steady. Ania, Alim. Sebab sedikit berkenaan saya punya team. Saya tak cerita banyak lah kat sini. Total production sekarang ni saya punya team saya lebih kurang 530,000. So 530,000 ni sebenarnya daripada sekarang ni saya ada total lah, lebih kurang 8 orang manpower, 7 life planner, 6 daripada mereka adalah Elite Pro lah. So Elite Pro bawah saya. So dalam masa yang sama juga 530,000 ni sebenarnya bukanlah daripada semua sekali 8 life planner. Dia 530,000 ni daripada Januari ke September dengan hanya 4 orang life planner saja. Dengan 4 orang agent saja kita buat 530. So saya terima kasih lah sangat dekat tim saya. Kan? So diagnose progress apa yang saya buat sebenarnya. Dalam tahun ni saya rekrut 3 orang life planner pada bulan Februari dan juga Jun. 2 daripada mereka adalah Elite Pro dan 2 daripada mereka adalah Achieve untuk Rising Star. Okay. 1 daripada mereka adalah achieve untuk Star Convention dan saya personally achieve saya punya Star Convention lah. So, saya punya target tahun ni sebenarnya untuk grouping hanya buat 500,000, tapi disebabkan saya dah achieve 500,000, saya dengan manpower yang ada sekarang ni, saya cuba realign kepada 1 juta. Daripada 10, kalau ikutkan by bulan 11 ni ada lagi yang masuk, lebih kurang 2 lagi Elite Pro. So, total manpower ada 10 orang lah by November ni. So saya realign juga, saya ubah balik target saya daripada 10 ke 15 orang direct indirect team by Disember 2021 ni. At least saya ada 15 orang manpower lah untuk growing my team dan juga diri saya sendirilah. Okay. So seterusnya, tips apa yang saya nak beritahu adalah sebagai agent, yang pertama sekali kita kena ubah kita punya attitude. Okay. Kenapa kita kena ubah kita punya attitude? Sebab tak ada orang akan ubah untuk diri kita melainkan diri kita saja. Okay. Orang boleh suap kita, orang boleh tunjuk pintu kat kita, tapi kalau kita tak nak ikut pintu tu, sama juga. Kita kena ubah attitude kita, kita kena betul sekali disiplin, bangun pagi, buat apa yang patut, kan, solat, lepas tu pergi ke keluar rumah. Attitude pertama kena keluar rumah, memang kena keluar rumah bila kerja sebagai insurans ni. Okay, nombor 2, buddies. Okay, dulu masa tahun lepas saya ada seorang je buddies, tapi tahun ni bapak ramai punya buddies. So buddies ni apa? Buddies ni adalah kawan yang korang akan compete, you akan compete in the agency. Tak kisahlah buddies tu daripada dalam agency ataupun luar agency, which is buddies ni bagi saya very important to push and pull each other. So buddies ni bukannya kita untuk compete secara negatif, tapi kita compete secara positif untuk push each other, kejar diri kita masing-masing. Sebab kalau tak ada buddies, kita tak ada target apa semua. Okay, berbalik pada nombor 3, targeting. You kena tahu apa you nak. You kena target benda tu. Kalau you tak target, you baru tahu apa benda you nak kejar. Kalau you sekadar jadi agent, you tak ada, you just nak buat kerja apa, just nak dapat gaji tentu, you takkan ke mana. Saya betul terang lah, betul terang memang tak ke mana. So targeting ni very important. Contoh you nak kejar gaji elite, you kena kejar betul-betul gaji 25,000. Contoh you nak kejar Star Convention, you kena kejar betul-betul benda ni. So you kena fokus lah benda tu. So berbalik pada 4, you kena fokus. Fokus dengan apa you berbalik pada 4 ni, dia akan berkait dengan nombor 3, which is you kena fokus on apa yang benda target. Fokus, monitor you punya sales. Okay. So involvement in agency, with agency ni, involvement with agency ni, kalau you ini very important lah bagi saya. Kalau you tak involve dengan agency punya aktiviti, no one will notice you lah. No one will notice you. Maksud notice ni maksudnya orang tak tahu apa masalah you. Orang tak pernah tahu pun apa you punya situation. Bila you mingle around with agency, kita baru tahu apa masalah you and kita boleh support each other. Ini you nak datang office pun you tak nak. You expect orang nak faham you punya masalah. So macam mana? Memang tak boleh lah, kan? So nombor 6, sedekah. So saya memang tekan kepada dulu daripada leader saya cakap banyakkan sedekah. Sedekah, insya-Allah rezeki kita bagi orang, what goes around comes around. Kan rezeki tu akan masuk balik kat diri kita. So percayalah. Sebab
Saya yakin dalam ni banyak ejen, kalau kita sedekah hari ni RM50, belum tentu hujung bulan kita tak cukup makan. Kita mesti cukup makan lagi, insyaAllah. So sebenarnya sedekah tu tak lokek pun bagi kita. Okay. Lepas tu nombor 7, jaga hubungan dengan keluarga, mak ayah kita. Yang mana ada isteri, jaga hubungan dengan isteri, jaga hubungan dengan anak-anak. Okay. Dan rakan-rakan sekerja. Kita faham setiap manusia kita ada perangai masing-masing. Ada, orang kata apa, yang kadang-kadang kita rasa alah Muhammad ni macam alamak kan. Tapi bagi saya benda tu tolak tepi dulu. Kenal hati budi dia, belajar elok dengan dia, kita berkawan kan. So jaga hubungan tu very important lah bagi saya. Bagi saya, sebab kalau saya rasa saya tak ada team, tak ada kawan-kawan dalam agensi ni yang support, tak jaga hubungan betul, saya rasa saya tak sampai ke tahap ni lah. Dan yang ke-8, buang ego anda. Kalau kata buang ego ni, anda kena betul-betul, bukanlah kena sujud dekat orang tu, tak. Tapi awak kena biar jadi bodoh. Biar orang, jangan sampai orang kata kita bodoh sombong. So kita jumpa orang tu, belajar untuk ilmu dengan dia kan. So nanti senang untuk kita. Kita kena empty kita punya cup and to get new one fresh. Pergi je belajar dengan orang-orang sini-sini. Kalau kita tak jumpa dorang, kita buat kita ego, end up kita takkan ke mana pun. Dan nombor 9. Okay, nombor 9 ni saya pegang daripada hari saya masuk sampai saya matilah, saya katakan. Cari mesti jumpa. Inilah ayat-ayat UM dekat Alexander ni. Korang cari mesti korang jumpa. Kenapa kau tak jumpa? Korang tak cari. Simple je. Itu je. Okay. Itulah sedikit berkenaan saya dan juga apa yang saya terapkan pada diri saya lah. So terima kasih.